Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем концерт сезонне академи драма театрӗн сцени ҫинче ҫӗнӗ программа кӑтартса вӗҫлерӗҫ. Паллӑ ушкӑн юрри-ташшине Александр Осипов тимлерӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ яланах халӑх юратнӑ ушкӑн пулнӑ. Композиторсемпе поэтсем ун валли ятарласа хайлавсем ҫырнӑ. Пӗлтӗр артистсем ҫӑвӗпех Испани кураканӗсене чӑваш юрри-ташшине кӑтартса ҫӳренӗ. Унтан таврӑнсан кӗске вӑхӑтрах профессиллӗ чӑваш музыкине пуҫарса яракансен Федор Павловпа Степан Максимов юбилейӗсене халалласа ҫӗнӗ программа хатӗрленӗ. Черетре тӑван юрӑ ӑстисен тепӗр ушкӑнӗ. Кӑҫал чӑвашсен тепӗр ӑрӑвӗн Виктор Ходяшевӑн, Геннадий Воробьевӑн, Тимофей Игнатьевич Фандеевӑн, Аверий Токаревӑн ҫуралнӑ ҫӗршыв ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен творчествине манса каяс мар тесе вӗсен халалӗсенчен нумайрах пуҫтарса турӑмӑр ҫак концерт программисене. Ҫав темӑсемпе те нумайрах ӗҫлерӗмӗр те сезонӗпе. Чӑвашсен профессиллӗ музыки тӗрлӗ жанрпа аталаннӑ, уйрӑмах юрӑсемпе хорсем курӑмлӑ. Шедеврсене халӑха аса илтерсех тӑмалла. Ансамбль вӗсене вӑхӑт-вӑхӑтпа программӑсенче янратать. Вӗсем чӑваш культурине пӗрлештерекен, вӑй паракан хайлавсем, ҫавӑнпа ушкӑнра классика йышне кӗнӗ юрра-ташша ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Чӑваш ансамблӗн репертуарӗнче паян ҫав манӑн ташӑ пулать. Вӑл паян премьернӑй шутланать ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн ку ташшине лартнӑ Тимофей Фандеевӑн музыкипе, мӗншӗн тесен унӑн халь 100 ҫул тултарнӑ майӗпе. Вӑл вара ҫав чӑваш кӗтрелӗ пулать ӗнтӗ. Но Ташшине тӑрӑшкалнӑ пекех пулчӗ-ха, тет пула пӗлсех пӗтрӗн те, но кашни каймассерен репетици вӑхӑтӗнче ӑна пӗр-ик ҫӗнӗ улшӑнусем те кӳртсе хӑваран, хусканусем кӳртсе хӑваран. Хӑйӗн чисти шӑпа вырӑнне ҫитет пуль тетӗпех. Тимофей Фандеев юрисене ҫитӗннӗ ҫынсем лайӑх астӑваҫҫӗ. Чӑваш кӗввине чунпа туйнӑ композитор хӑйӗн хайлавӗсем музыкӑна кӑмӑллакансене тивӗҫтерчӗр тесе тӑрӑшнӑ. Ансамбль валли сахал мар юрӑ-ташӑ ярӑмӗ калӑпласа хӑварнӑ вӑл. Аверий Токарев юррисене концертра хор та тӗрлӗ ушкӑнта шӑрантарчӗ. Иван Николаев пултаруллӑ ҫамрӑк юрӑҫ ӑсталӑхне куракансем уйрӑмах вӑйлӑ алӑ ҫупса хакларӗҫ. Юлашки ҫулсенче вӑл тӗрлӗ ҫӗршыври концертсене хутшӑнчӗ. Хальхинче Иван Николаев Родион Долгов композитор хайланӑ «Савнӑ Чӑваш Ен» юрӑпа тухрӗ. Ахаль концертсенче пӗр вӑхӑт, паллах, эстрада жанрӗпе ытлашши кӑсӑкланнине пула хорпа янратмалли хайлавсем сахалланчӗҫ. Хальхинче кун евӗр юрӑсемпе те куракан тепӗр хут кӑсӑкланма пуҫлани палӑрчӗ. Тепӗр сӑлтава та шута илмелле: хорпа юрлас мелпе те, хореографи ӑсталӑхӗ енӗпе те ансамбль пултарулӑхӗ самаях ӳснӗ. Ушкӑнра ҫамрӑк ятарласа аслӑ пӗлӳ илнӗ артистсем йышлӑ. Сезон хупакан уявра Николай Дмитриев чӑваш халӑх артисчӗ куракансемпе курнӑҫни те ҫав тери лайӑх ӑшӑ самант пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Никита Углев.